Dagbjört er sú eina innan ríkisstjórnarinnar sem hefur barist gegn samningnum við Kína. Hún líka eini ráðherrann sem sendir mér tvírað SMS á nóttinni. Þú sagðir að vera alvarlegt. Ég held kannski... Stella. Ekki hér. Það ekki að tekið smá pásu. Stella, þetta bannað. Allt bannað. Ég var að koma að fundi í kínverska sendiráðinu. Maður að nafni Guo Dai veit allt myndböndin í bláu töskunni og bauði mér gull og græna skóa fyrir þau. Og hverju svaraði þú? Ég ekki múin að svara. Allavega ekki endanlega. Þú mátt það ekki. Kynlífs og svallmyndbönd að Sverri fórsætisráðherra á félögum. Það mun eiga þá. Já, ég var búin að pústa því saman. Þú getur verið í stór hættu. Ég átti með á þetta vesinin. Stór hætta. Við erum á Íslandi. Ekki vanmynda hvað þessi maður getur gert. Hann nýtur diplomata friðhelgi og ríkisstjórninni svo umhugað innan helvíti samning að kynverjarnir komast upp með hvað sem Sástu þess að sem kom út frá mér áðan? Þetta sá hluti íslensku samninganefndarinnar sem stendur ennþá í lappirnar. Ég þarf að hitta þær daglega til þess að stappi þær stálinu, út af Guo. Hann liggur á þeim, grafandi upp ykkur skít til þess að nota gegn þeim. Þær eru allar að brotna. Af hverju gerir þú ekki málur þessu? Lekur þessu í fjölmiðla? Ögnast að myndingin þóra að bakka mig upp og staðfesta þetta. Þetta var í afsökunin sem að Sverrir þyrsti til að henda mér út úr ríkisstjórn. Ekki nú að þú láti mig fá myndböndin. Ætla hans að hugsa þetta. Stella, passaði þig.